Filime. Oya, filime ndayibona. None gute ubu? Sanda. Ubwo umwanya uri Ne kubona wewe ko wari gute? wampevye n'ibiki? Nuco shavu ico bivamo. Ah, nashavu. Chérie. Kurabiki, kurabiki. Ndiko ndaraba itunga ryanje, chérie. Bandanya. Oya. Bandanya. Nariko ndamusenge, ariko urakira mu izina rya Yesu. Amen. Urakira. Shishino meze bon. Buke buke ndarusha umubiri wose, sinzi. Ndabizi. Nzi katazi kata kazi ukora. Oya, ifo kurumva n'undi mukozi, ya mukozi wawe. Ya, nawe ni umukozi muzima umwese abasigaye nyine. Wishe uryamye, kora siporo, nibyo byiza. Ah, siporo je Iyo nusha. uryamye usanga ubumuga buragufata iki urabona, raba izi zara zawe uko zimeze. Nanzi meze Kubera iki? guteshe. Wewe nzaje meze gute? Kora siporo rengi, uzinduke uja muri siporo, nibyo byiza cyane. Nzotangura samedi. Ifu yuko uhoke, urabona ko bino minsi waryoshe cyane rwose kandi murarenga. Sawa. None ana watagase inshuro ziyongera. Amahera menshi, amahera Kandi menshi. wibuka no gusenga. Nawe chérie, dimanche sinagiye Urazi gusenga. ko naguhawe n'Imana. Nibyo. Nimba nanje nimba ari nanje Imana ari nani Imana yatumye duhura nawe. Ya, usenga cyane. Nibyo. Pana kwijijisha ngo wishe uryama ugira wava kuvyuka uja ku kazi, aho ku kazi ugaca uryama. Senga niyo solution. Nza ndabihagarike rero muri iyi minsi ndariko nohinduka. Ibitiro, muri iyi minsi. Yaho haba mu rusengero, uri mu rusengero umusinzi umukozi w'Imana ariko arigisha ijambo ry'Imana, ubu wari uri mu by'iwawe gusa. Erega wowe uzunakika imisa ya mbere ejo ntishobora. Oya, misa ya mbere twinjira sanga saa 3. Imisa ya mbere? Oya, imisa ya mbere ija saa Ubu twebwe jesi urazi ko usenga je ya saa 3. Urumva hano byo kuvyuka birya byananiye ibintu uva gusenga ugira hano ibiki shira ugira hano woza inzara zawe ubu yakura nuko ni Urwanya. Ko nzi ko umuntu aruka afunga. Saje nawe. Rero umukozi wacu ndagara afise akazi mu mutwe. Abashitsi baza amasaha. Ingorane mpamvu gatondo. Birashoboka ugasanga nyina kandi kawe kamuzanye, urumva ko igihe cyose birahinduka, abantu ntibagezwa n'akamwe barakwica, kandi uze wirinde umusaza cyane, ni byiza cyane. Hana kunanirwa. Karibu, injira. Karibu, karibu. Jean Fred. Ego. Mahoro, mahoro. Amahoro, amahoro. Muraho, mumeze neza? Banezerewe. Ntihatari ibintu by'ubuzima wawe. Karibu nga. Nze nicare kweri, nanaheruka kera. Ego. Makuru yawe rero? Ja, amakuru ni meza kweri. Biragenda hariya ku gatumba? Ah, ku gatumba biraza kweri, turashima Uhoraho nyene byo kuguma dutigita. Kumva ari byiza cyane, abona agafashe Ah, k'amatwi. nari numvise kweri ko nkeneye kweri wanyereka. Nende bikeneye kuvamo. None mbarira. Ndakubwira, nta kibazo. Cyane wa mukiriya wa ya parcelle yabonetse? Oya. Agace ubukene burandembeje, grand frère. Si ico, nenda kwa Nanje Si ico. ndyohewe ebana. Si parcelle gusa, n'ikintu cy'ingenzi nshaka kukubwira. Namwe turabona kwera aba grand frère tugeze ngaha kubera mwe. Urazi niwe mfise Yego. mu muryango, niwe mfise, sishaka ko Nanje niwe mbona mfise kweri. hogira ikibazo cyubaka, ariko gusa mbabarire, iyo umuntu abonye ikintu arakivuga. Mbarira. So ku bwanje naragize ikibazo, ndiyumvira cyane kuri wewe, ariko Ndabizi wewe ko nkunda kari neza aho usanga badonka nk'akadiri. Oya, nashaka ndaguhanura uri nka petit frère wawe. Yego. Uhindure ko wumva amakuru, bampa amakuru menshi cyane ngo usigaye ukora ibintu bita umva biyobeye cyane. Ubwo novuga ngira n'ubwo nogarukiriza ngaho ubwawe urabimenya. Nivyo wumva ibiki? Peter, sindakwanga. Ndabizi ko utanyanga. Nagasha ahantu wandiye ishuri ngaheza. Ndabizi. Wumva wona nkagute. Mvuze ndakomeye. Avanwa n'izo ngeso zawe, siko ugenderana. Ah, mwe namwe muratanguye vya bintu vy'iwawe. Oya, apana, apana. None je grand frère ushatse. We nari nzi ko wavuye ruguru ukaza mu muji, Imana ikadutera iteka tuka. Nari nzi ko uri umuntu ubona kure, ufise vision. Ujana n'ibihe. None singa umudamu wanje ntari ngaha? Aho tangura ingeso mbi ya mbere. Bavana uri kucima. Abakuru. Ah. Ivyo numva jeje ata kibazo biteye. Abagore iyo bari n'abana hari abaminere niruka inyuma. Ku bwawe. Urazi umunsi bagufashe? Umunsi bagufashe. Ah, reka narinde. Sinzi, urafise imodoka, urafise ibizotangura ngo Ah. kure kure. Umviriza grand frère, ndakubwira. Nta muntu ndafata ku ngufu. Urumva banyagiriza dosiye ya viol. Eh? Hari umukobwa w'abandi baranyagiriza ngo nateye inda. Hari aho urumva. None jewe nyimba abagore ajya n'amashugwe. Kandi nyimba nja mu bagore ndafise impamvu, kuko nindaja ku mugore azoba afise umugabo amumenya byose. Aba bakobwa ngaha shana ubu bushomeri nje kwitega inkumi, fondote, korogati, ama message ngo imikate y'abakuze. Mureke nimba adashaka kuvyuka. Peter. Mm? Ndagusubiriremo. Eh. Ndabwira nti nutavavanwa n'iyo ngeso yawe ufise mbi ikurimwo. Ah, iyo ni imbuto mbi. Ivyo n'ibindi. Iyo ni imbuto mbi. Mubona rero se umuntu Ubwawe amamagaye ku urariba. kiraka c'amatara nawe ngo ndagufitiye. Iyo ni imbuto mbi uriko urabiba mu buzima bwawe. Grand frère, umviriza nakubwira. Wewe Wewe nutahinduka. ndagufise nka papa, nka mama, dusigaye tureba. Mugabo rero Nuko uzuzana oya. ubwo bubono bw'iwawe. Kubera ko udashaka kunyumviriza. Kandi abantu iyo murongoye muca mugira ku mabwire Oya, y'abagore. apana, apana. Wowe umugore yagufasha akakugira. Ni umugore yaguha? None ni umugore yaguhamagaye? Eh? Ni umugore yaguhamagaye? Umviriza nakubwira, grand frère. Sinaguhamagaye. Grand frère rushatse, jewe nimba nja mu bagore nta bana b'abandi niruka inyuma, naho uzoza kunyiruka inyuma ngo umwana ngo wanteye inda, ngo wagize. Abo bagore nabo bankunda, ndi imashini. Hewe rugasa urukundo. Mfubura ivyapfuye. Ahubwo uraraba ntugende kugwa mu mwonga. Na hari kuzogenda aha. Ahubwo nabona ko ari uri grand frère. Hewe. Nawe nyimba upfuvya no gupfubya. Hewe umuntu vraiment nk'urya ni we asigaranye mu muryango, akora ibintu akarankorera. None ko amaze kumutimba icumure. Masha. Tumwihoza. Reka nigire ku kazi, ndacerewe, nigire ku kazi vraiment, chérie. Oui. Je ndagiye. Sawa, tuzasubira. Bye. Bye. Eh, chérie yagiye abwo nyaruka ingo. Sawa, ntutebe, ndakurindiriye. Okay, I love you. Oh! Neza mukora izamu usinziriye. None wewe uzata mupanga kwanza ni sawa? Sawa. Urondera nde? Nje kwa komanda. Ukora iki? Nje kurepara agaprise ka Fred, ndi umuntu prise. Na gitaburiya wambaye na tournevis ufise, ukacumbwira ngo uje gukora ibyo ukora, bosi nta na kimwe yambwiye. Zamu. Ushaka akazi kaguherana. Ivyo vy'itaburiya je sindi umuganga. Ni wewe kaza kuguherana, umve. Ivy'itournevis nawe wosanga nayirungitse muri écouteur. Umve, ndakubwira, banza unyereke message. Odi. Karibu. Odi. Karibu. Chérie. Yo. Ndagukumbuye ingo wicare ngaha, ingo ngaha nyene. Cyane bari banyiteze nyene nkuko. Cyane. Nawe hari yagiye. Yagiye nawe hari. Ndagukumbuye ko watevye bari mu biro. Chérie, ukuri. Ni urukumbuzi nyene. Wa yo ugiye kumvanga n'ibiki? Ewe. Bisa nyene ndagukumbuye ngo navunitse umugongo mashanga umusege n'inyuma. Ndajya kugumasa, burya nashitse. Biye gute none? Sawa. Ntumenyera agatelefone. Oya. Ndabwira. None gute none? Sanda. Ubwo mwanya uri No, kubona wewe ko wari wampevye n'ibiki? Hmm? Wari wampevye nagutumye warizanye. Umva chérie, icyo si ikibazo. Ikibazo ngo ntubizi none. Sawa basi, reka tuvyihoze tuvugane ibindi. Ntuco shapo, ico bipamo. Ah, nabona. Sinashavuye. Chéri, Kurabiki, ndiko ndaraba kurabiki. itunga ryanje, chéri. Bosi yambwiye ati umuntu winjiye, umve, yambwiye ati umuntu winjiye ngaho indani ubanza umenyeshe, canke nimba ntakutelefone ari muco winjiye. Mungu bakarara hatabona wakazi karaguherana. Umve, dufise abafundi benshi, we nyereka tumufise amadakureka. Enda mabujane ha. Mabuja se ya. Mubwire bana ko nze gukora ayo matara karaguherana. Mabuja ngo ari umuntu umufundi mwe mwavuganye. Yego, mubwira ze nta na kimwe. Nawe karakunaye. Wowe ufise ingora. Kandero mubwira. Chéri. Reka je ndigwariye, numva uko. None? Numva ndushe, sinzi. Ntituganira none? None ko turaganira ubu? Oya, uzi ibyanzanye? Umva rero, iyo ushushe ubushushe, sibyo? Umva ubushuhe. Jewe sinshaka gutiba, bébé. Umva ubushuhe none. Sinshaka ko umugabo wawe uzasanga ngaha. Ega ntazi ubunyene yagiye, aza kuza ku mugoroba. Tuheze basi hano tunyarutse, sibyo? Ubunyene, ubunyene. None. Mana yanje. Atuma asanga nicaye, ibyo bimeze nabi, sibyo? Gusa rero. Nifutse hasi. Iki? Rega aha ni sawa. Ndabuze na position. No position rero hamute ko umuntu ngo ufise ubushuhe uko urihuta sana. Ega iyo umuntu ashonje, rega aba ashaka kurya, kandi uca urya direct mu gifise appétit. Karibu. Eh, Nuri. Niho ndi. Ya, we nawe umuzamu wawe arankoreye ko kweri. Bite rero? Sawa. Meze neza. Ego. Ya, nawe umuzamu wawe arambikije ndugumba kweri. Ngaha rega nuko nyene bimeze, ntupfa kwinjira. We nawe. None nanje ntuzi ko ndi spécial. Umubwira ati hakaza umuntu ameze uku, wanashaka ukamuha n'ifoto. Ivyo bisaba yuko uba wabimbwiye, nanjye nkabimumenyesha hakiri kare. Twavuganye ko nje none. Naho. Ah, ivyo tuvyihoze ivyurya mwaka w'umuzamu. Ah, biri gute none? Ni sawa. Ya, nawe udufureshire kweri. Ya, Ne ntubizi none. twamaze kweri. Ifonse neza. Ya, mutamarutwe ntaca ndakora kweri, ndabona. Ya, Atara kandi yagerageza. Mugabo kweri nubwo yagerageza, nawe urahanzwe. Mpanzwe ni. None rurya rutwe mugabo urashobora kurusiporuta kweri. Eh, rurya nirwo rufise ubwenge Ah, ibyo bwinshi. tubyihoze none gahunda y'iwacu gute? Ya. Ah, nziza none. Wapi. Eh, wapi? Oya bébé, wapi gute nanze shika ngahimvire vraiment. Oya. Kuva hariya muri gihosha rirare nkazino. Eh? Vyorekana navyo. Oya, nta kurekana navyo. Kurya nyene vyamye hambere hose ni n'ubu nyene niko mbona vyotegerezwa kumera. Je nkunda ibintu vyawe buke buke. Benshi no gusiga nyine ngo uyagisha umenga. Yaba ndakunda je nari kumutelefona ko yagiye. Chéri. Abana bandanye. Oya. Bandanya. Nariko ndamusenge, urakira mu izina rya Yesu. Amen. Urakira. Waturagira nte wari? Nariko ndamusenge. Chéri, ni pasiteri ariko aransengera, ntabwo ko ngwara. Pasiteri wa Mubwiye none kuri pasiteri. Pasiteri wa hehe? Mfise église ngaho. Mu gusengera umuntu mukora kwituza? Oya, namubwiye niko. Mukora kwituza. Umviriza, nako navuga ngira uko umuriro w'Imana ukora ibitabo. Umuriro w'Imana ugirene? Eh? Umuriro w'Imana. Oya, nivyo kweli. Chéri ariko aransengera, chéri we nanakubwiye ko merewe nabi. Uje kumererwa nabi none kutambwiye nanjye ndagusengera sinsenga. Chéri. Ubwo uvuga ko isengesho ryacu tukumariye. Amavuta n'Imana. Na subiramo sinagize. Ati nasize amavuta mu bisanzwe, je narasize amavuta. Amavuta? Yego. Yo kuza wahengera umugabo arasohotse? Oya. Ivyo mu rugo rw'abandi ngo warasizwe amavuta? None iyo nari umusambi. Okay, nsigaye amavuta nawe wasizwe. Niko utayakore. Yansige rero we wasizwe. Umva basi, grand frère, je nurinde unyambika ibara, je ndi umuntu. Nkijijwe kandi nkorera Imana, sibyo? Ntaba. Gusa kuba We nkawe wirabye guhera kuno ryawe gushika hejuru, ubona usa n'umugabo akorera Imana kubera? Ego. Ntubona ko kuri umuntu ushaka kugenda gusambura ingo z'abandi bantu? Oh, chéri, twumvikane, mbwira ko ari uyu yansubiriye mu rugo rw'iwanje, ndabimenye. Umviriza basi. Numviriza iki? Biratumvikana. Sinagufashe. Ufashe he? Bibiliya irihe waje uzanye byerekana ko umukozi w'Imana irihe? Hari nakimufata. Oya, Bibiliya irihe? Eh? Nta kimwe gufatanya. Hari nakimufata. Chéri yayibagiye Bibiliya. Oh, oya, oh, umuntu yariko arasenga, none hasenga Bibiliya, hasenga ijambo ry'Imana, ndarizi, eka n'imirongo muri Bibiliya yose. Mayimbo yisentire neza, urabimbwira mu mwanya kurya mu kurya abantu mubajya mutubwira ngo muriko muragira hano muri abakozi b'Imana. N'ubwanwa buciye buja ku murongo ukwiye. Uraryohewe? Kuryoherwa gusa, erega wowe uri uwanje, nubwo muzerutwe yakuntanze aho uraraba nyene. Esha, ndamwubaha. Erega kajya n'akamaramazi. Nakamaramaza kubera? None nk'ubu urazi yayo? None ari ku kazi. Ntafise abana bane mu gahinga, ntubizi? Barasaga akantu kakugenda, barasaga akantu. Umviriza basi. Chéri, uranyuba, uranyuba, uvuga undaba, uranyuba. Ibi ni mbwira ibi bibaye ngahaha, ni umukozi w'Imana uyu? Umva basi, reka ndiko ndacerwa mu masengesho. Amasengesho ahehe? Eh. Yo guca mu bandi bagabo b'abandi? Umviriza. Okay, muta. Ndaguhenda, ndagarutse, sori mubi, sohoka ugende. Ni ukuri, Imana ikongera umugisha. Reka, reka kuwumpa wewe, sohoka ugende. Nyaruka, sohoka ugende, nta muryango uza aho wakuzanye. Ndagiye. Ona ico. Reka kwigira byinshi, ndaba mu maso, ndaba mu maso. Nishuri ikibazo ngira ndakubaza. Ubu nigiye kubona ko ntinyitse, wanka kundaba mu maso, ariko abandi bagabo bo burabaraba mu maso, ni kubera iki? Nyishura, ntaco, sindagukubita. Ngiye nkakubwira kujya gusenga, ukambwira ngo uragwaye, kumbe ukeneye abandi bagabo baza. Narakwimye umwanya ndawuguha ukwiye. Ni ikihe gituma ukora ingeso nk'izo? Shoga ni umupasiteri. Ntibizi no kuva na Fasha. kera. Umugabo wanjye ntabwo aza dusanga. Oya, ntawe uzi, ubu ndaza ari guhangayika, ahora azize isaha none. Hari igihe ujya ubona. Ah, nubwo inzu yoba ihiye na gusa, kimwe gusa, ahantu iwawe kweri harashuhe, mbaye nkura agapira kweri, numva ubushuhe ari hatari. Amarira nkahise makamuzi basohoka yo, na bya bigwara biciye bikira, mama we. Murako ubwanwa bwari bwasanzuye, ubu buciye buja ku murongo. Ntumbwire. Ngana iswe kuva kera naragukunda nukuri. Nongera gusa kandi kungana. Oh. Naya diabete irakiza. Yo, mfata kwa. Mubona yo. Sebi eko yese, yo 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 yo, hewe, hewe, hewe. Kubita buke. Umviriza. Kubita buke. Bari nukuri je Umviriza. narinje gukora iyo radio yiwawe ngayi. Umviriza. Iyi télécommande hari ukuntu itanga. Chéri. Ntubona n'amapire nashizeyo mashaka. Va ugenda ugasigara mu bumaraya bwawe. Oya, nariko ndakora télécommande. Umviriza, mani, fukama ngaho, fukama ngaho. Yambwiye grand frère, birabaye, mbabarira. Jya ufukama umpa umugongo. Oya, ni Imana, turiko turasenga, dufukama turaba imbere kwa Fukama altari. umugongo. Oya, dufukama turaba imbere kwa altari. None unganze. Ntusubire kuvuga iri jambo ngo ni umupasiteri. Bajya n'abashaka gusambuza ingo z'abantu. Je ndagukunda kuko ndaguhawe n'Imana. Ariko izo ngeso ufise inakoze kuvamo mu izina rya Yesu uhinduke. Abona ukamara amazi ufise nsohoka ugacuzana abandi bagabo andusha kurya nigikandusha oya nigikandusha wokumbura wokizwa kwakira Yesu akaba mu buzima bwawe akaba ari kuganza. Mbabarira. Umviriza bra. Mbabarira. Umva. Yego ndumva. Chéri. Ibi ni ibiki kuri uyu? Eh? Sohoka, sohoka umugabo wanjye. Acha. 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 Chéri, umugabo wanjye, sohoka. Ndamunika. Ndamunika. Chéri, chéri, chéri. Chéri, bireke, chéri. Ndamwica. Umushatsi wambaye. Je ndakunika. Je ndakunika. Chéri. Ntuma nja mu gasho. Umugore w'umuntu no kubaha. Umviriza. Nawe wenyine. Umviriza. Umva. Umviriza. Umviriza. Urabona amaraso nkoze kubera wewe. Uwumaraye. Si jewe. Babimbwira nkagushigikira ko witonda. Chéri. Uramenya rero ukuntu ruburana biri imbere ya komine. Kazima jewe itonga ndarifise ndamufate ku mugore wanje kandi mufate mu nzu yanje. Turishema. None urazi umugore w'umuntu wewe? Watagase sana ni kweli. Mimi minsi vraiment naona fresheri ziyongeye. Ushobora kwiyugena muri saro bakuma kugira umushatsi wawe neza kuko urabona ko washaje kameme. Wayibonye? Nzoja ejo muri saro. Ejo? Ahubwo ubu nyene ugenda ubu nyene mu kanya. Mahera. Mahera? Hariya nta kibazo urabizi ho ngaha twe ntacyo tubuze. Ibi ntacyo tubuze. Kandi n'utugohe bagenda uje muri saro nyene batugire nyene bien, utengeneze neza cyane cyane. Ndaza kuja kumugoroba. Mugoroba? Oh, okay. Okay. Nyene. Ntabonse. Yes, allo? Ngo? Ya. Bamufasha ari hehe? Oya. Bamwishe? Mufatiye ku mugore w'abandi. Isho ni Shit. ni iki yabaye? Ntubona mwe namwe mbwira petit frère wanje. Habaye iki? Ngo mufatiye ku mugore w'abandi. Hama kandi baramwishe. Ndamuhanura ngo tera iyo sema. Ngati vavana nabo bagore b'abandi. Aho ibizo ngeso z'ubusambanyi. Bamwishe. Bamwishe. Mwana kubera iki ibi byose bibaye? Intabwibwe biba nko amaso atukuye. Mwati petit frère ndagukunda ndakwemera cyane n'umuryango usigaranye. Aho kuraba amemukira kuri amakosa nkawe yose. Agene gusambana. Kubera iki? Shehe urabona? Ubona kudakizwa kari bibi. Tutavavana n'izi ngeso zacu dufite z'ubusambanyi. Ari byo ivyo bituzana mu miryango yacu.